Korektamente, sí. Nos ta bai baila tambe, nos a haya party stage pa bai baila i nos ta bai den e parada. Nos típiko ku lo bai kompañá nos ta Bachi Bachi, e tambe ta bai tei aki na Boneiru, nan a bin fei Hulanda i nos ta bai baila ku nan den e parada. No, esaki ta bai ta nos di tres biaha. Dos biaha nos a bin kaba na aña 2015 i 2018, pero ku ocho persona so. E aña aki mi a disidí di bin ku 20 persona. Na, nos a traha hopi duru, nos a train hopi duru na Plaza Betico, pasobra dado momento mi kas no ta yega pa tur e 20 hendenan, nos a bai train na Plaza Betico, pero bailadó ta 16 bailarina nos tin. Klaro ku sí, e ta un great eksperensia, esaki ta pa nos, manera mi a bisa pa di tres biaha, nos ta bai wak ken tur bailadó ku lo ta deseá pa partisipá un biaha mas, sea por ta mi ta bin ku un grupo mas chikito e ora. Klaro ku sí, mi por bisa bo ku vários biaha ku mi a wak e dos añanan anterior ku nos a bin, ya kaba ta tin gruponan ku a bin. Pero e no ta fásil pasobra bo tin ku traha hopi duru pa bo por yega pa bo por bin partisipá pa Dia di Rincon. Klaro ku sí, mi ker a bisa danki na tur, pa mi no lubida niun hende awokinan, pero danki na tur ku a pone un stenchi, mi nan ta bisa, òf un perla, pasobra dor ku ta krioyo, anto di kurason na e sponsor tambe ku nos a haya na último momento, hopi hopi danki i danki na Dansa Aruba! Un kos nos ta hasi semper, ta ken nos ta, ta ken nos ta? Dansa Aruba!